Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hodin beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor loi házir ói, házir óiyore. Illa Caina, Amerika, North Korea, illa Racia, illa tará dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, inor babote beca zoruri hóbor ókkol asé. Illa hóbor inor hoiyum, kintu onora foila cúruttu Gazar babote zin hóbor ókkol asé, Lebanor babote inor hoiyum. Toi onora foila cúruttu report ziyán dekór, Al Jazeera report, yíanor mazé hoódde, illa beca beci bori ókkol mani Israelor torfóttun illa di feçáiye. Ere Al Jazeera report yíanor mazé bori hoówa dóri no hoó, aññí to ekkán report loiyóre hono onorar hóbor hoiyó no, aññí oinno report saiyí, ere hoiyé de 41 cúa loti bori, mora bori, Israel Folostini manúic ókkolor mora bori Israele Folostinor fathái diyé, zinor sinnot dóna hoó, mani bori endilla hóraf ói giyé, endilla hóraf ói giyé de, mani addí ói giyé de. Toi manúic unor mani hono ki dóna sinnot dóna hoó, endilla 41 cúa loti bori illa ki goijjé, Folostinor átor mazé Israelor torfóttun foóñsai diyé, en hoiyóre Al Jazeera report mutabek lok fa giyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor hás goríyore Israel, onora só, Israelor torfóttu lattar mazé endilla hánare hátiyar hísabe estemal gorér. Hondilla gorí hoilé, zedin hána gola foré, edin gorí tánor wacca raké, zene zene maincé ódde luksán ó duk far, ódde hánare hátiyar hísabe estemal gorér, en hoiyóre hoiyé ceasefire gorí baade dua. Ceasefire gorí baade dua, hánare hátiyar dóil gorí estemal gorér Israele, zedin hána lager, edin gorí tánor zene zene maincé ódde Gaza mazé duk far, en hoiyóre hoiyé. Tobe aijja hóbor beca beci asé, hísabe onorare hóboror beca beci detail no hoiyum. Hom thaimor mazé beca beci hóbor hoi felaiyum aijja. Ar ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí bani, zin hostage or family ókkol asé, illa Gaza mazé aró endilla 13 loti bori, mora bori táiye, en gorí report or mazé lok fa zar. Ei mora bori 13 in zodi Israelor fab dóile, Israelor hono manúic mora yátoba ziyata Gaza mazé no tákibo. Toi illa aró 13 loti mora táiye goi, onora sóbir mazé dekódde asé, kessú nai, dahá no zadde asé molla. Tók zeén óibo kintu bani Israelor zin hostage or family ókkol asé, zin mora bori ola manúic ókkol Gaza mazé táiye asé, ítarar zin family r manúic ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde hondilla hoilé Israel sorkarore mani ki goró, tuáñra Gaza mazé ceasefire zibá asé, yían báñgi felo. Mani ceasefire íbare dóñk do, ceasefire íba báñgi felaibo hoiyóre dóñk diyóre ki goró, zin mora bori Hamase asé foijjonto rakí diyé, inore ki goró, illa wafes di felaibolla buli pressure bano Hamasor uore, ceasefire báñgi felaibo hoiyóre ki goró, pressure bano en hoiyóre hostage or family r torfóttu hoiyé. Kintu bái hono, kintu Hamasor foti ar onora hoilam de ki juab diyé, Hamase hoódde hondilla hoilé, zin hostage ókkol mojjud asé, Israel manúic ókkol inle beca beci ki ókkolor uore, hésa ókkolor tole, kuthá bánga ókkolor tole, óigiyoi inore saf gorí no raké, añára beci duk fai, añára idur bol ola no, inolla buli baár decottu support gora foribo en hoiyóre hoiyé, kintu baár decottu support gorí diyé asé, goilleyó kintu Israelor ze family r manúic ókkol asé, hostage or family ókkol zun asé, ítarar torfóttu beca beci pressure banar Hamasor uore ar Israeli sorkaror uore. Tobe hás gorí ore tará zin mora bori ola buli dórforat asé, onora Gazar halot só, Gazar ze halot goijjé, toi Israel zin mora hostage ókkol mori giyé de asé, tará óite fare fáñza inor tole óit fare. Toi inore kengori saf goribo Hamase? Kintu bái, onora hoi faro né, UN or torfóttu ki hoiyé, UN or torfóttu yar age hoiyé de, Gazare ei fáñza in saf goitte bái, onora zin dekór, kuare ceththa gorí félaiye gura Gazare. In ceththa goijjé hono bái, illa tel falor gór no. Illa dhoóñr dhoóñr sair tala, fañs tala kuthár gór, inor it bánga, simot bángi, bekkín thalai no zagói né. In bekkín saf goitte 25 ottu loi 30 bosór foijjonto laibo en gorí de. 30 yátoba 25 bosór fán sirif Gazare saf goitte laibo. En gorí UN or torfóttu hoiyé bái. Toi onora báfo sai. Toi Gazar hodin fáñza. Toi fáñza inor tole zodi illa Israeli manúic ókkol táke dóile nalé de hámaka Hamasor torfóttu malfottor laibo, zin Hamasor torfóttu nai. Toi Israeli hostage ókkol hána bottu civil hono ham no óibo. Ceasefire mani ziba asé, bángi agreement bángi hamla gorí faribo Gazar uore. Kintu Hamasor torfóttu zin hostage ókkol mori giyé de asé, tuai dite beca beci hosto óibo. Kintu toi tará pressure banai dine lok fa zar. Gazar hoilla dóngco goijjé só, só. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor házir, Gazar ere to tin borat, tin borat Northern Gaza hoi zan elaka asé. Yíanore furafur kobza gorí félaiye Israelor torfóttu, manúic ókkol zedún asé bekkún nalai di félaiye zaga yíanottu, kintu report mutabek Northern Gaza ziyán asé, UN or report mutabek Northern Gaza mazé endilla 5 lak foijjonto manúic, 5 lak ottu hom dehá zar, kintu 5 lak oinno report or, Al Jazeera report or mazé 5 lak hoiyé, 5 lak foijjonto manúic ehón Northern Gaza mazé wafes giyé en hoiyóre hoiyé, ceasefire ónor zoriya zai faijjé en hoiyóre hoiyé, mani jong bon óiye de yíanor zoriya, ceasefire óiye de yíanor zoriya Northern Gaza mazé 5 lak foijjonto manúic zai faijjé en hoiyóre. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gaza mazé zin ki óibo, baár decor fous ókkol zin ki goribo, illa golibo de asé, illa Israelor torfóttu tinnán decore ezazot diyé, Pakistan, Indonesia, baade Azerbaijan, tará tinnán decore ezazot diyé, mani tará tinnán decor fous Gaza mazé ki gorí faribo de, mani Gaza mazé tái faribo de, Hamasottu hátiyar félai di félai faribo, tará tinnán dece solaibo de, kintu er bútore Kotor edde Turkir torfóttu fous dibálla beca beci kucíc goijjé, kintu bái Kotor ore mana goijjé, onora só report yían mazé saf gorí gorí illa Israelor torfóttu ki goijjé? Turkir fous ore reject goijjé, mane Turkir fous bilkul Gaza mazé zai no faribó. Gazare solaibálla buli Turkir fous bilkúl zai no faribó, añára bilkúl Israelor torfóttu ezazot no di Turkir fous Gazare solaibálla buli hoiyóre, en hoiyóre hoiyé. Aró hoiyé de ki, Donald Trump e zin plan goijjé Turkire mane ki goríbálla buli hoiyóre, involve goríbálla buli hoiyé, añára yiánore reject gorí. Mane Donald Trump or torfóttu hoil de hoilla Turkir Qatar or fous o ki goró, ere tákok, Donald Trump or torfóttu hoil, kintu Israel or torfóttu hoó de na, Turkir fous bilkúl no faribó. Donald Trump e houk ya no houk, iín añárattú sain no goré, Turkir fous Gaza mazé bilkúl ki ói no faribó, mane solaibálla buli zai no faribó, en hoiyóre. Tobe ar hodin sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnan or uore. Onorár fottín hóbor añí hoi Israel or torfóttu Lebnan or uore hamla gorát asé, kintu Hezbollah group e honó hamla Israel or uore no gorér. Ceasefire goijjé de yiánore maniyóre. Kintu Israel no maner, onorár uggwá hotá asé de, ze kur les beha suan foille e beha en hoó de, exactly endilla Israel e suan endilla beha hoó de, Israel e les, kur les dóilla beha hoó. Hotá ekkán hoilé yián de abar ulda goré. Kintu onorá só report hoó de Israel or torfóttu toiyari gorér, mane aró Hezbollah group or uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goríbolla en hoiyóre hoiyé. Yar bade onorá ekkán ze report aiccé dekór, yián or mazé zibá manúic dekór. Ibá óilde Hezbollah group or ehón commander, security general. Te bái, ibár torfóttu ki hoiyé hoilé, ibár torfóttu hoó de mane añára Israel or hélaf ki goríbolla buli hoiyóre fura furi zene fari ene toiyar así. Añárar átor mazé uggwá laçí asé de, laçí íba loi dua. E Israel e hátiyar no tók, añárar átor mazé laçí asé de, laçí íba loi dua. Israel ore ki goríbolla buli, duraibálla buli, nerai dibolla buli añárar decor torfóttun añára fura furi toiyar así, en hoiyóre bái Hezbollah group or zibá security general asé, ibár torfóttu boyan diyé. Te itarar uore hamla fura furi Israel or torfóttu lattat, Lebanon or uore hamla ókkol gorát asé, zin zere public ókkol beca beci mara zar, har din dui zon, fañs zon, ek zon endilla public ókkol mara zar. Ar endilla border elakattu Israel or military ókkol, IDF ókkol guliyóre beca beci manúic ókkol kidnap ókkol gorér, mane side ottu zendilla fare, zendilla gorí fare endilla gorí luksan ókkol fura furi Lebanon or mazé gorér de lok fa zar, kintu Hezbollah group or torfóttu dhomki diyé. Tobe ene onorá Russia ar Amerikar hóbor ziyán asé, yián házir Donald Trump or torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé Russia re. Onorá só report or mazé hoó de, añárattún 1200 kilomitar foijjonto hamla goríbolla buli zorurot nái, uri zai foribó. Mane añárattún 1200 kilomitar uri zaiyóre hamla gora no foribó Russia r uore, endilla zorurot nái. Ar en hoiyóre hoiyé, ar Donald Trump or torfóttu hoiyé de Russia ttún nuclear or head ola ze missile ókkol asé, nuclear or head. Mane missile, iín or mazé nuclear ki asé de, nuclear install gorí hamla gorí fare de, endilla ze missile ókkol asé Russia r torfóttu, iínore añárattú dhoraibar honó zorurot nái, añára no dhorai, iínore kiyólla nái hoilé, añárar ze nuclear submarine ókkol asé, fanir bútore sole de, gine onorá dekíba de hala hala masor dhoil, iínore submarine hoó, iín óilde American ze nuclear submarine ókkol asé, iín hoó de age lóti Russia r ate face añára ki gorí aiccí, endilla aiccí, ready gorí aiccí Russia r ate face añára nuclear submarine ókkol Amerikar. Te añárattú Russia re bilkúl dhora no foribó, Russia r missile ore añárattú dhora no honó zorurot nái, añárattú 1200 kilomitar uri uri zaiyóre hamla goronor honó zorurot nái. En hoiyóre aró hoiyé de Donald Trump or torfóttu Russia añárar lói Amerikar lói game kélai no faribó, en hoiyóre hoiyé. Mane Russia lói Amerika bilkúl game kélai no faribó, añárattú Russia re dhoronor honó zorurot nái. En hoiyóre hoiyé, hoilla hoi dhomki diyé hoilé, añára ze nuclear submarine ókkol asé, iín age lóti Russia r ate face ready goijjá asé, en hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iran edde Amerikar babote. Onorá só Iran or torfóttu hoiyé de, mane Amerikar hotá lóire añára bilkúl uranium enrichment ziín asé, iínore bana bondó no goijjúm. Uranium loi ki goré de, nuclear bana de. Uranium hoilé onorá hoilam de fiçár gurir dhoil. Iín hoilé guri, fiça banaite guri loire fiça banaite zetún lage uranium loire nuclear banaite etún lage de. Mane fura toiyari gorí fela de sisire uranium. Te uranium Amerikar hotá loi añára bilkúl uranium bana bondó goijjúm. Amerikar hotá loire añára bilkúl uranium bana bondó goijjúm, en hoiyóre hoiyé. Aró hoiyé de uranium ziín asé, iín hoó de uranium or zoriya, mane uranium or zoriya enough. Uranium or zoriya fura sab din añárar ducmon ókkol asé, iínore mara no fore, nizore nize duk fa. Mane añárattú uranium asé de, Allah buli ducmon ókkole beca beci hoctot asé. En hoiyóre Iran or torfóttu hoiyé de. Etolla añára uranium ore bana bilkúl bondó goijjúm, kiyólla hoilé añára uranium ziín asé, iín bananor zoriya ducmon ókkol ziín asé, beca beci hocto far. En hoiyóre Iran or torfóttu hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor házir, onorá to faro Amerikar fous ókkol agagura théng golai diya asé. Zilla niki illa China, South China Sea ziyán asé, yíanor mazé Amerika illa lorair boat ókkol sis ókkol aní zeda asé. Indilla mazé onorá só report mazé hoó de Amerikar duiyán navy aircraft ekkán ekkán bari honor zoriya crash ói giyói, crash ónor zoriya mane honó manúic pilot ókkol mane moijjé de illa honó hóbor nái, kintu ziín plane duiyán bari hé duiyán luksan ói giyói. Te luksan óito giyói, kintu hoçé óiye South China Sea, mane China r South agottu ziyán doriya asé, Eçé ín duniyan ki óiye crash óiye. Te tuáñra crash óiye Cainar dháke óiye hísabe, kintu tará ki óiye de, plane ekkán ekkán bari honor zoriya mamala yián óiye. Kintu Amerikar torfóttu ki óiye só, Cainar zoriya óiye. Mane Cainaye óite fare kessú endilla, endilla mane ínor help electronic warfare, mane electronic loiyóre endilla mane jam goríyore, endilla bodhilla hámla gorí fare bái, beca beci endilla electronic hámla ókkol gorí fare, radar system loiyóre mane jam gorí di fare. Mesal ekkán plane soli zar tuáñr decor bútottu, tuñí ki gorí fariba, entu electronic estemal gorí tuñí plane yiánore jam gorí fariba, helicopter dóile helicopter yiánore jam gorí dóre, zin ki ókkol asé, map ókkol asé, ín lari di félaile motto yián ki ói zaibo, fool ói zaibo, manúic zendilla fool ói zagói, endilla helicopter plane ín fool ói zagói. Te ei endilla gorí estemal gorónor zoriya Cainar zoriya Amerikar ei aircraft carrier ei duniyan crash óiye de hoiyóre Amerikar torfóttu Cainar uore elzam lagai diye. Kintu óiye de tar aircraft duniyan tará bari háiye, kintu Cainar uore lagai diye, kiyólla hoile Cainar dháke de yiánolla bólibo. Tobe ekkán sobse ahíri ar dhoóñr hóbor bái, Amerikar torfóttu elzam lagai de onora só tará sairjon. Ei tará sairgán dec hoóde ally boni giyói, ally hoile ekkán decor ekkán dece support gore ar modot gore, zeilla fare, endilla hátiyare fare, tiyare fare, foicare fare. Ekkán sairá, tará sairgán dec ally óiyore, endilla Amerikar bolore homaibálla buliyore, Amerikar dobdoba zin solodde asé fura duniyair mazé, ínore homaibálla buliyore, tará sairgán dec miliyore ham gorer en hoiyóre bái, Amerikar torfóttu tará sairgán decor uore mane elzam lagai de. Házuri yián sóiyi bái. Amerikaye zin fura duniyair mazé goddari ókkol gore, ziyót mazé lorai solar, ziyót mazé tariff lagai de, ziyót mazé power solar, zin solar de asé. Te hás gorí Russia, China ttu no hárer. Kiyólla hoile Russia, China zin asé, ín powerful dec. Veto power asé, ar tará ttu nuclear asé, ar tará beca beci area ye dhoóñr. Amerikar foijjonto etto dec tará yó. Te tará ín bilkul fosón no gore. Hás gorí onora só Iranor uore sanction lagai diye. Hodin sanction lagaiye, zin zoriya Iran lori sori no fare, hone ki North Korear uore sanction lagaiye. Te tará ín fosón no gore. Fottekkán dec no Amerikar fundai no gorer. Amerikar fundai gore de hodin dec asé. Te ín óilde Amerikar fundai gore de zin dec asé, ín mazé raza asé de, raza tákile ín Amerikaye sola de. Amerikaye zendilla hoó, endilla dec ín sole de. Te hás gorí zin Amerikar opposite sole de dec ókkol asé, onora hoiba Russia, China, endilla aró ki asé, North Korea, Iran, ín óilde Amerikar opposite sole de decor bútore. Full opposite sole de dec óilde ei sairgán ín. Endilla ki asé, Venezuela asé. Venezuela ziyán asé bái, yián ehón Amerikar torfóttu bilkul giri félaiye. Ze hono time ot Venezuelar uore hamla goijje de endilla onora report ot mazé fúnit faro. Direct side ot giri félaiye Amerikaye, hátiyar ókkol endilla aijja bout dinor Venezuela hoóde ziyán dec asé, yiánore giri félaiye de. Amerikar dháke, Kolombiyar dháke. Te Amerikaye ziyán ziyán mazé hamla goríbolla buli, goddari gorí, kobza goríbolla buli kucíc gorer. Te ei Amerikar goddari honikka fosón no gore, zin zoriya endilla dec ókkol zin Amerikar sáñt asé de, ín ehón alok alok óiyore Amerikar opposite ói zargói. Amerikare kibábe luksan gora zai yián bafer dec íne, kiyólla hoile Amerikaye dec ínore luksan gore de yiánolla buli. Ótolla buli dec sairgán miliyore mane Amerikar dobdoba zin gore fura duniyai, goddari zin ókkol gore, zin power estemal gorer, ze power ín zin asé, ínore homaibálla tará sairgán dece kucíc gorer, en gorí ekdok duniyaire tará sairgán dece mane duniyair ekdok gore tará sairgán dece ki goríbolla buliyore mane tarár tole rakíbolla buli, tarár power mane tará kobza goríbolla buli sar en gorí Amerikar torfóttu hoiye. Te bana je hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video share goríba, channel subscribe gorí support gorí diba, bec kom buli comment hoi diba. Ar ze hono ekkán zanibolla sóo de, fura duniyai otóba Middle East or comment ot hoi diba, inshallah, ar comment or mazé yián hámaká last video last hámaká comment yián or juab dibolla buli fura furi kucíc. Assalamu alaikum.